Pø̄ we pèmè nv̀mchv̀ngrì shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèni taq lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Luka lèga 12 tut 54 ciq kèní 59 ciq hø. Angni ang rvtø̀ rvwv̄n shá rà we. Ang í rá vsvng lutsorì svng yadø v̄lòe. Nv̀mlat laq mø̀ rvmøt tiqpung bung long we svng èyv̀ng bǿnøng ke namaq nø shø̀zaq daqe èwànønge. Wedøni bø̀n daqe. Vrá tvnungni nv̀ngbø̀ng wa ra we èyv̀ng bǿnøng nìnø nv̀mgv́ng rae èwànønge. Wedøni í ràe. Nøt vní shvlē ècv̄nnøng rìe. Muqlàng nvng rvgaq svng èyv̀ngnøng weí lvngcha rvwvl dv́ng èshánøng nìnø rvgaq mvbìn yabv̀n ang rvtø̀ svng nø pàwá dvt mèshánøng ma. Namaqí nø pàwálv́m kapà vdu màdu lùng namaq vdèí rvwá mèshánøng ma. Nà nvng nàkokéshì gǿ nvng dvrá vjì yv́ng svng èdìshì ke tvrà rvmø̄ ang nvng vrv́mlv́m dèzaqshì. Wedø mø̀í nø angí nà svng dvrá vjì mv́ldv̀m gø dèhøt bø nø dvrá vjì pèí nø ang cìcè svng tvlē bø nø wepèí rá tòng taq èróng bøe. Ngàí v̄la nø bìnshè tiqgungcè gø mèngv́mshì høq waq màdv́ng ngò dv́ngte nàí nø kadø ínìgø weyv́ng kèní lo mèlún lúngò a lòe. Gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe kaq svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.